Karom don malitu. Lasya tumi dik malom penelitum thek ponong lo Delhi long haladak penang an long aso tum kaching room dolo. Azala bangso kaching room amen ke janjati सांस्कृतिक समायन पहलो जनजाति सांस्कृतिक समायन पुसी हाला बंगसो का चिंगरुमा मेन इयरपोन लो हाला बंगसो का चिंगरुमा लोंग भारत लोंग पेन खाई फारो फोसो से हदाक चिंगरुम दुन लो पुसी पुइली तुम कार्बी पेन चिंग लोक लोइली तुम कार्बी तुम समे पेन आन का चितोंग दुन दो सिला बंगसो का चितोंग पुथाक पिपो से आलेंग तुम दिल्ली लोंग के दामा ला बंगसो पुथाक नंग थाम था के हाई को पेन आन तुम का चिंगरी दो lapen ke alang tum kopi pose ke dam lapen hemprek tong ke hang dam mama te kopi si aphan se lang tum ke dam ma isi dhoro malam ten tong hada ke dam mama te kopi ma chini tung duk patum samedo lasi hala bangso ke dam ma te ka chingrum ke la han lo je khai sodo an ni siang thek mate la bangso ka chingrum dhorom ke pathe pen kali pusi li tum penanga tum ki pu thek pon lo Zala dak chingrum lo la pen penak anak khai chitong lo dak khai pharo pho chitong lo pusipo penak an adet tin ben setame mane state tin ben setame la se hala so dimalong dhorom leke pathe kali pusipu setame no etum lang duno bang ta video pen cheng lok ang ton interview long pona yat long ponon dhorom se ke pathe penak tang te kupuson se dhorom leke pathe kali pugi pulo la se hala dak Itum Times of India teng ben plotang te hala tuma demand ke kopi lo plotang te removal of ST for converted Christian and Islam possible Neliru ithulo removal of ST status for converted Christian and Islam pose Times of India nelile ke puali Times of India long se ada ke paklang ponlo manelang tuma ke mang ke kopi lo ma plotang te mane Tribal asotum Christian adhorom kirim dun lata Christian apen Islam chot mati Islam adhorom kirim dun alang tumyo si dhorom che phalu tanglo plotang talang tumhan ST pachet toklong nang nelo puhan lo alang tuma dimana bangke lake nilile ki pukalilo Times of India long selitum thek ponong daklo sa dak ki puke dhorom leke pathe kali pusi pute non ke dhorom sika pathe penak lo dak ke dhorom alam se bang juilo jong si converted Christian Islam polam yong si bang lo bong thela ke dhorom se ke pathe lo ke kupia por lo pong te je Islam la pen Christian ke la ke foreign na dhorom pusipo ka prek at det pen ke wang dhorom aposi da ke tum thang bharot along am hang ke thek dhorom tum an ba che toklong seta me ka prek at det pen ke wang dhorom tum an bang ke che toklong le lo pusipo piniar ni li tum social media long jum puto thek long lo khai tum sita me hadak procession rally ke don la pen ili arleng tum sita me penangan do thek long lo se penangan tum ke proud feel pik lo seta me ni li ke proud ning ininga chekarong athai sa de people lo pong te news lang lo thek long lok lo hada tu ma ke mang epilo bang te removal of ST status for Christian and converted Islam possible foreign dhorom pen kapre de pen ke bang tum han an ke ang tum han ke ST pache toklong nai lo dhorom kirim don tum han an ke ST pache toklong nai lo lakini lili ke pugali Times of India report la pen ada news along sin list ta me thek ponong lo nare tuma screen no sa me approve ang paklang pon pom lo la pen ke lanchot takali lang hala pu thek polong jeli tum Arunachal Christian Forum atum pena bangke ka protest lok lo tum ke labang so putha jela bang first statement of putha kalang tum ke ka protest lok lo people opong te Christian atum aphan ke ST pache toklong le lo popot sa hala dak president pena setami pupon lo je Arunachal Christian Forum along president atum pen jeli tum han ST nang ke mate schedule tribe nang pikela ke dhorom nang ke lang pen kali pusipu itu aphan original nang ke lang pen origin lapen ke tumhan ke pa phihop akhai punang ke lang pen jela tum ke sona dhorom pe nak punang ke lang pen leli tumhan ke constitution nong ke ST nang ke pigali jela so ST ke chetok lo ke lake mane dhorom tum choji polam kali lake itu ili tuma phan ke pa phihop akhai punang ke lang ke pa phihop dhorom punang ke lang pen le nai piali itu man ke pa phihop akhai pu nang ke lang ben seli tum katuk kawe phan stami ST nang pilo je inglonga jo ke do akhai punang ke lang pen si itu man ST nang pilo Lasi Arunachal Christian Forum atum pen ke alang tumen protest lo la pen ke condemn lo posipula puson ki puapot posialang le tumen kon pupon lo la pen protest pon lo la pen ke la bangso alam ki phurun chengi ko mantul ma pok de non hot pen kali posipu Congress hot pen Indira Gandhi Prime Minister chobom hot pen si la bangso alam ke phurun lo matum ben lo pok de tribal leader posipu neli ke tribal leader po hok hela son atum han ke neli ke tribal leader ko mal lo pok de Samson Singh ti ru Samson Singh ti alang lian cholo alang lihan lo tribal leader lo la sidak pulo itum report long lang namlo bang de tribal leader Kartik Oranji posipu
Kartik Oranji alang lisi labang so lama bangke 1960 aningkan Prime Minister Indira Gandhi alang lip long labang so lupa le dun lo posipu lapen hang dun lo demand dun lo posipu laki long standing demand posipu 1960 pena demand lo lagi non an je Christian apen Islam atum han ke kachikon word dun lo pong telang tum han bangke SD pachet tok long nang ni main target re ma lo pong te Islam atum ke kalilo la tum ke jong heta chetok tike kuma tum se chetok lo lapen convert dun de Christian atum han se ladak bisi target pono lasi 1960 hala bangso hut tribal leader Kartik Oranji pu neli leader ke ru samson se intian chot ase hala bangso sila bangso hut la bangso pot paklang don lo lapen ke ko janjati suraksa manch pu dot thulang RSS affiliated lo lata RSS pen kachera block RSS arolo janjati suraksa manch pu RSS men sipang ni pono je tribal satum hasitame kerai kom kang thur pon je phan pu sipu ase hala bangso leader Malaya Jigdung alang lihin ben sitami pu pon lo alang lihin ben pilo pupon ponte Christian atum aphan alang tum han KST status ben inthan ponang pu posipo lase labang solam marjulong lok pen aposi Arunachal Christian Forum atum ke dojoi je delo alang tum pen bang ke condemn pon lo janjati suraksa man atum pen ke demand alam marjulong lok se lase alang tum itum ahok alam sitami jeli tum han ke dhorom nang ke lang pen let ST ke nang pigali posi piniar ni asameli tum Charlie long bom apen arjulong bom people opong te itu mana pike kepa piup inglong aso khai potensi ST nang pilo lalo lase labangsu alam ke lake itu mana ke thak je phan pusi pinan thekser atum ke pulo je lake non ke tribal satum phan dhoromamen penang ke thak nang ke pangcheng ye phan lo pusi pu dhoromamen penang thak phun po latum phan pachitur phun po ladak dhorom angle wan det po ning isi ma se avelo non ta ave bomlo Karbi atum sitame penna an ke kroya rat dolo je akapre ka dhorom chelalo plodang te alang tuman ke ST pilong lelo po lata akapre ka dhorom mane akapre ka li Christian tum hanan chot target main targeted asalang tum han mang ke ST peche toklong lelo po la se ili tuma phan ke mo pen same ni li rui thule thole tholo kachinia ke nang sot ST pukela ke tum phan dhorom amen pen lenang ke thak kali eli tuma phan ke pa phihop inglong a khai pusina amen pen se eli tuma phan ke nang ki pi tang de nang ke thak ko ma tum lo prong te la ke RSS pen kachera block arada tum pen ke RSS atum si je khai aphan khai so tum phan si tame dharma men pen nang ke thak pangchenglo dharma men ben jong si nang thak lo pro tang te an ke lang tum dak nang si pahem phulong po eli tuma phan nang rul long po la pen ke eli tuma phan nang pang thak su long po la so phan la ke la si lak tuma ke mang ke kai ke si tame dharma men pen hen lo dharma men pen alang tum ron ba chi thur po dharma men ben si det pang thak su po non eli tum thek ponong ji kunana da det si kunana da state long si non kang thak su ma ta pen ke ron ka chi thur ma la si non si tame tu penang ana state long ke thek ponong lo je khai si vetang bong si tame ron ka chi thur nang ma dharma men pen lam ki ka che phu nang la poson ke eli tum non inglum pik tang lo asi nona bang ke eli tum arlenga tum long si tame penang ana tum dolo je ke dam tang sami news song sami thek ponong lo eli tum je arlenga tum has ke Christian dhorom mate ka preka dhorom ka chikan wardu na tum han bang ke ST peche toklong lelo polam bang tang te eli tum piniar ni sab so lakh phowe da population da dhorom amen ben si che thak poma dhorom amen ben si tang te eli pini ron chi thur poma ba ka preka phan ke pen ke eli tum ke lam ki ke chelong jok plot lo me thang ar lo ma se eli tum ke hotur si tami do lo la se thekser tum ke pudo ili tum akaprek atuma phan ke hotur pusitame akaprek atuma phan ke litum ke hai un ka chedan joy ke sitame ehem pena mat jong se ehem amunit ama jong se hotur nang man lokong te litum ka chedan je sumkhrum walam mang ke lahem no tang de pini litum Karbi hianang bong jong se hotur je man lok tang te litum ka che song ke sum piglo bang ka prek han ke hai un ji ge phelang lahen lo la senang litum comment section benang pachini thani likhaning ge yong se chok chedet potang te etum chidia seroi lo nang setame ne like hala Arunachal Christian Forum atum ka protest alama report long lo news long lo lapen ke Times of India long jela bang so janjati suraksa man chatuma dimana puthak alam ne list tame ada report por hilong lo nali tum han se tame screen nong same paklang pono labang so puthak si neli pulo lapen ke kedam tang ani arleng atumang bong se tame penangan atuma kaning jela mar julong si neli pini labang so alam wan lo tang de nali tuma opinion paklang pontha dharma men penili tum Karbi atum che thak dak jima dharma men penili Karbi atum ron chi thurnang jima mate itu mon sam tong genang jima ilitum Karbi lo ilitum ok pran ok iv sivet lo apos ilitum cherak chitulo nang labang tong kenang jima nang litum comment section nang pachini ponik tha nang litum kollo bang sa kenang jima nili chek na se than mon chalo kardo